Azul fell-awen a leḥbab i d-ismeḥsisen si mkul amkan, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil ɣer dagi, ama d nekk, ama d gma Ɛli, ad k-d-iniɣ ɛeslama-k, mreḥba yes-k a Ɛli. Iselmek a Dda Yidir, mreḥba yes-k ula keččini. Tanemmirt, ass-agi ad nkemmel ɣef wayen ɛnan aselmed n Tira Iqedsen, ass-agi aql-aɣ newweḍ-d ɣer wemkan-nni yellan di Tira Iqedsen, anda i d-heddren ɣef yimdanen imezwura. Imdanen imezwura ɣef lqaɛa. Tusemma di tedwilt iɛeddan nesla-d i wemdan amezwaru, tusemma Adem d Ḥewwa. Tura ad nwali lwacul-nsen, ayen i d-yernan deffir, d acu i xedmen. I nessaram ay atmaten ay yessetma, ad d-tefkem tameẓẓuɣt, u ad tesmeḥsem acu yellan di Tira Iqedsen, imi di Tira Iqedsen i nezmer ad nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi, d wamek llan yemdanen imezwura i ɣ-d-yezwaren ɣer lqaɛa, amek ɛacen, acu i yexdem Sidi Ṛebbi di lǧil-nni, di zzman aqdim. Ihi tura, mebla ma nkemmel ɣer zdat, bɣiɣ ad ssutreɣ i gma Ɛli, ma yella tzemreḍ ad tqeddmeḍ tadwilt-agi s kra imeslayen akka di tẓallit, i wakken ad ibarek Sidi Ṛebbi tadwilt-agi, u ad ibarek imdanen i d-ismeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Baba-tneɣ Ṛebbi, Baba-tneɣ Ṛebbi, kečč yellan deg igenwan, kečč yellan d Ameɣlal, kečč yellan yeṭṭfen tamanegt-ik a Baba Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ i wakken ad aɣ-tɛawneḍ s imeslayen-agi, ɣas akken d imeslayen meẓẓiyen, lameɛna bɣiɣ a Baba Ṛebbi i wakken ma ten-id-adder ad kecmen ulawen-nneɣ, ad kecmen ulawen n widak i d-ittwalin tidwilin-agi, i wakken a Baba Ṛebbi ad k-issinen keččini ixelqen ddunit, keččini i d-ixelqen amdan ɣef ṣṣifa-inek, i wakken a Baba Ṛebbi yal amdan yettawin ṣṣifa-inek, ad k-d-yefk a Baba Ṛebbi lbaraka, ad k-d-yefk ayen yesɛa a Baba Ṛebbi, s leḥmed, s ccekran, akk a Baba Ṛebbi, s wulawen n tidet a Baba Ṛebbi, ad naẓer ɣur-k s ṛṛeḥma, s lbaraka. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini i d-iqerben ar ɣur-neɣ s wawal-ik, s mmi-k ɛzizen, tkecmeḍ-d ulawen-nneɣ i wakken a Baba Ṛebbi ass-agi ad tferneḍ. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, nhegga-d imeslayen-agi, nhegga-d a Baba Ṛebbi tadwilt-agi kat, nebɣa ad k-d-ssutreɣ a Baba Ṛebbi i wakken ad tbarkeḍ yal awal ara d-yeffɣen deg imi-nneɣ, i wakken ad ttubarken yis yimdanen merra wid yettwalin tidwilin-agi. S yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Amin, ay atmaten ay yessetma. Ad nini amin i tẓallit-agi, axaṭer Sidi Ṛebbi yesmeḥsis-d. Mi ara ideɛɛu yiwen ɣur-s, mi ara yezzi, zemreɣ ad d-iniɣ udem-is, ul-is ɣer Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yesmeḥsis-d, ur iɛuẓẓeg ara, yettarra-d i ddeɛwat n bunadem. Ihi ass-agi, bɣiɣ ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nmuqel acu yuran di laṣel n ddunit, si tektabt-nni n laṣel n ddunit, aql-aɣ newweḍ-d ɣer yixef wis 4. Anda i yura dagi, yenna-d, iqreb Adem, tusemma d tmeṭṭut-is Ḥewwa, terfed s tadist, terba-d aqcic, tsemma-yas Kahin. Tenna, ǧǧiɣ-d argaz s uɛiwen n Sidi Ṛebbi. Terna terba-d gma-s, tsemma-yas Ḥabil. Ḥabil yeffeɣ-d d ameksa, ma d Kahin yeffeɣ-d d afellaḥ. Akken i iɛedda kra n lweqt, yiwen wass Kahin yewwi-d kra n tfellaḥt, lfakya n tfellaḥt-is, iqeddem-itt d lweɛda i Sidi Ṛebbi. Ḥabil daɣen yewwi-d netta kra n wakraren i ilulen d imezwura di tqeḍɛit-is, s tassemt-nsen iqeddem-iten d lweɛda i Sidi Ṛebbi. Iqbel-d Sidi Ṛebbi Ḥabil d wayen i as-iqeddem, ma d Kahin ayen i s-iqeddem ur t-id-iqbil ara Sidi Ṛebbi. D ayen yessewhamen imi ad d-isel yiwen deg wayen yuran di tseddarin-agi. Yenna-d dagi nwala arraw n Sidna Adem, nwala yiwen iffeɣ-d d afellaḥ, yiwen iffeɣ-d d ameksa. Arraw-nsen imezwura. Am akken, yeɛni, yura wayagi, ẓer mkul wa amek i s-iqsed Sidi Ṛebbi, amek ara d-ikcem ɣer ddunit, amek ara t-yawi deg ubrid akkagi, wina di ddunit. Dagi nwala sin warraw-agi n Adem d Ḥewwa, i snin wwin-d lfakya n lxedma-nsen, ḥazen amur ara qeddmen i Sidi Ṛebbi d lweɛda. D ayen yessewhamen, nekki mmektaɣ-d yiwen wass, ḥkiɣ-d taḥkayt-agi i yelli, Kahina, isem-is, tejbed lbal-iw ɣer yiwet lḥaǧa ur ẓriɣ ara. Tenna-d, a baba, tenna-d amek? Tenna-d, ɛni Sidi Ṛebbi ikreh lfakya? Ikreh les légumes? Nniɣ-as xaṭi, mačči akka, yeɛni d ayen i yezmer ad iḍes yiwen. Acuɣer, yeɛni, Ṛebbi iqbel-d yiwet lweɛda, tayeḍ ur tt-id-iqbil ara? Yerna wagi yenna-d d afellaḥ i d-iffeɣ. Yewwi-d lfakya n lxedma-is, n tfellaḥt-is. Nwala daɣen dagi Ḥabil, yewwi-d akraren i s-ilulen d imezwura di tqeḍɛit-is, i wakken ad ten-iqeddem s tassemt-nsen, tusma akken llan. Ixtar-d ayen ɛzizen, ayen yelhan si tqeḍɛit-is, axaṭer d ayen i yellan deg wul-is, iḥemmel Sidi Ṛebbi, yebɣa ad s-iqeddem ayen ɛzizen. Acuɣer i d-iqbel yiwet, yiwet i tt-id-iqbel ara lweɛda-agi, a gma Ɛli? Tusma tella lmeɛna tameqqrant fell-as. Awal n Sidi Ṛebbi isefhem-aɣ-d belli yenna-d, imuqel-d ɣer wulawen-nsen uqbel ad imuqel lweɛda-nni. Iwala-d acu n liḥala, acu yewwin, mital Kahin, ad iqeddem lweɛda-agi. Ɣer wul-is i t-id-iwala, am akken mačči s wul, am akken ma tefkeḍ yiwen kra, mačči s wul-ik. Ay, mḥettem neɣ amek akken yeɛni. Iḥettem-it fell-as. Iḥettem fell-as. Dagi nwala Ḥabil, ul-is yeṣfa. Nwala leḥmala n Sidi Ṛebbi, amek teččur ul-is. Yextar-d izamaren, akraren, yeɛni ɛzizen, yerwan, yeččuren akken d tassemt, ḥaṣun, ibudd. Yebɣa ad yexdem, ad yerr kra si lxir i Sidi Ṛebbi i as-d-yefka, netta d amezwaru. Ɣef wakka i d-yenna, yeqbel-d lweɛda n Ḥabil, ma d tinna n Kahin, ur tt-id-yeqbil ara. D acu i txemmeḍ, a Ɛli, ma ad nsel ayen yuran di tseddarin-agi? Nekkini, tura ma, yeɛni, wwiɣ tamuɣli n yiwen umdan, yeɛni, ur nessin ara ul n Sidi Ṛebbi, ad k-d-yini Ṛebbi ur yelli ara d aḥeqqi, axaṭer amek yezmer ad yeqbel yiwen, ur yeqbel ara wayeḍ, yexdem lxilaf deg-sen, tagi d tamenzut. Tis yernan, akka i d-tenniḍ yelli-k, tenna-k-d ma yella Ṛebbi c'est un végé, mačči ur itett ara lfakya, ur itett ara lxeḍra, donc iḥemmel kan leksum. Akka i d-tenniḍ, aṭas n yemdanen ara s-yinin acuɣer Ṛebbi yeqbel yiwen, ur yeqbil ara wayeḍ. Am akken iḥqer. Am akken iḥqer. Donc, di tḥeqqit-is, am akken yessenqes cwiya i umdan, yiwen, i Kahin, yefka-yas taḥeqqit i Habil. Ṛebbi, cukkeɣ, ur yesɛi ara dɣa ṣṣifa-agi, ulac lxilaf, ulac, ur ixeddem ara lxilaf. Akka i d-tenniḍ, iwala-d ulawen, iṭal-d ar wul n Habil akked Kayin. Kahin, iwala-d ulawen-nsen amek i d-qeddmen lweɛda-nsen. Tura yezmer ad d-yas yiwen ad k-tt-id-yawi, am akken tura ɣur-k sin warraw keččini, di sin yid-sen, yiwen yekker-d ṣṣbeḥ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, iqeddec, ixeddem i wakken ad k-d-iheggi lḥaǧa keččini. Wayeḍ, yewwi-tt kan ala, amek i s-, yekker-d kan à la légère, yekker-d ɣef 10 neɣ d acu, iruḥ ixdem-d kan akka lḥaǧa, yewwi-yak-tt-id. Voilà, tfehmeḍ amek, yeɛni, yiwen, amek yuyes, ad k-d-yawi, ad k-d-iqeddem ayen ad ten-ikat s lferḥ, et cetera. Donc, kullec, mačči deg l'acte-nni kan, lameɛna yella deg lkarakter, neɣ yella, amek s-qqaren, deg l'attitude, amek s-qqaren, deg ṭṭbiɛa-nni, ṭṭbiɛa-nni n wemdan-nni kat. I ṭṭbiɛa-nni ansi tettekk-d, tettekk-d seg wul. Seg wul, oui. Ul yeṣfan, iḥemmlen amdan, iḥemmlen bab-is, iḥemmlen baba-s, ad iruḥ s tazzla, ad yekker ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ur yeggan ara. Ur yeggan ara, yettxemmim kan amek ara s-yexdem, ad yekker ṣṣbeḥ, ad s-iheggi akka, ad s-yeqdec akka, ad s-yexdem akka. Ayɣer? Axaṭer yettnadi mačči kan ad yesserwi, lameɛna ad s-d-yefk i Sidi Ṛebbi ul-is, ad s-d-yefk s kra n wayen yesɛa. Ayen ad t-id-yemsel, ad t-id-yeqdec, ad t-id-yexdem, ad s-yefk lmeɛna, ad s-yefk azal i wakken ad t-id-iqeddem i Sidi Ṛebbi, ad s-yini atayen. Yefka akk leqdic-is, lweqt-is, i wakken ad d-heggi. Donc, wayeḍ, s-id yexdem kan akka, yewwi-d kan akka, iruḥ yeffer-d kan akka s lemɣawla, ur s-yefki ara azal i Ṛebbi, amek i s-xedmeɣ. Mačči s wul, yeɛni. Yernu ma nmuqel ulama di Lɛahd Ajdid, nezmer ad nẓer belli Sidna Ɛisa yesmekta-yaɣ-d ɣef wayen ɛnan widak i yettruḥun ttqeddimen lweɛdat-nsen. Yak ma la temmektaḍ-d belli tesɛiḍ kra n tuḥsift neɣ kra i ilaq ad temsefhameḍ d gma-k, ruḥ qbel. Fru d gma-k d lɣir-ik, umbeɛd tuɣaleḍ-d ar unat. Yeɛni ar tin deg wul i yella. Amek ara ruḥeɣ ad qeddmeɣ lweɛda i Sidi Ṛebbi, ma la nekk ul-iw yeččur d tebrek, d lekreh, d tismin. Yeɛni yella wayen, bnadem ilaq ad tt-yefru d lɣir-is, ilaq ad yili ul-is yeṣfa, i wakken, yeɛni, Ṛebbi mačči d win i yettraǧun, yeɛni, kullec ad as-nefk, kullec ayen yesɛa akk, yak d netta i t-id-yefkan d amezwaru. Lameɛna ar tin deg wul, iḥemmel ma ad iruḥ. Tali yeɛni kečč tesɛiḍ dderya, ad iruḥ mmi-k, lḥaǧa ad k-d-ifk akken, ad k-d-yini axna baba, ad tferḥeḍ. Mačči yeɛni d lqima n wayen ara ɛeqqani, ḥaǧa wa tt-sneɣ akka, mi inat-nni, akken qqaren akken awehhi-nni, le geste-nni, acḥal yeswa? Yeswa, ɛziz. Wa d Ṛebbi akkagi iḥemmel arraw-is, ma ad ruḥen ad ttqeddimen, ula ma ur yeḥwaǧ ara, yeḥwaǧ tassemt-nni neɣ akraren-nni d ayla-s. Ad yerfed ayen i yebɣa, d ayla-s, mačči d ayla-nneɣ. Kullec d ayla-s. Ih, d acu, d tin, awal tɛedda deg-s, tenniḍ ɣer wul i tella, ɣer wul i d-iṭallay. Nwali tiseddarin ɣer zdat i d acu i yuran, yenna-d dɣa, Kahin imbeddal wudem-is. Mi iwala akken liḥala, tsemma lweɛda-s ur tettwaḥqer akkagi. Yenna-yak Kahin imbeddal wudem-is, yerfa aṭas. Sidi Ṛebbi yenna-yas, acuɣer terfiḍ akka? Acuɣer imbeddal wudem-ik? Yenna-yas, ma txedmeḍ ayen yelhan, ad trefdeḍ udem-ik. Ma txedmeḍ ccer, yenna-yas, atan ddnub yezdew ɣer tewwurt-ik, yettnadi fell-ak. Yenna-yas, ma d kečč, ḥkem fell-as. Lameɛna Kahin yenna i gma-s Ḥabil, yyaɣ ad nruḥ ɣer lexla. Mi ffɣen, beɛden akkin, Kahin yekker ɣer gma-s Ḥabil, yenɣa-t. Yeɛni, deg wayen yuran dagi daɣen, nwala lɛeqliya, ṭṭbiɛa n Kahin yeččuren d tismin, iban belli ul-is, yeɛni, acḥal yuḥwaǧ i wakken ara yessanez iman-is, wakken ara yeɣli ɣef tgecrar zdat Sidi Ṛebbi, u ad yessuter leɛfu, ad yuɣal s abrid. Nwala dagi leḥnana, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ulamma yeẓra-d amek i yella wul-is, dagi yenna-yas, acuɣer imbeddal wudem-ik? Acuɣer tzeɛfeḍ akkagi? Yettak-d isteqsiyen-agi Sidi Ṛebbi, acuɣer? Ẓer a Dda Yidir, nekkini mi d-teqqareḍ akka, surtout mi d-tenniḍ akka, d-terreḍ akka tismin-agi kat. Mačči s teḍsa, lameɛna ttmektiɣ-d, yeɛni, amezruy-nneɣ di tmurt-nneɣ, Leqbayel. Leqbayel, ayen i ten-yenɣan, ayen i ɣ-yerẓan d tismin. Iḍurren aṭas, ṣaḥ. S kra n wergaz i d-yekkren, s kra n umusnaw i d-yekkren, s kra n yiwen i d-yufran akka, neqqar-d zeɛma d itri yettfeǧǧiǧ-d, yettak-d cwiya n tafat, wwin wiyaḍ s tismin, glan s tudert-is. Ɣef annect-agi, aṭṭan-agi n isem-is, n tismin, d aṭṭan ameqqran, ma yegla-d s txeṣṣart am tagi kada, s wass i d-yegla akkagi, win isem-is, Kahin. Kahin, tura yeẓra ur d-yeqbil ara Sidi Ṛebbi, ad s-yini, Sidi Ṛebbi, d acu zemreɣ ad ak-d-xedmeɣ? Yeɛni, ɣef leḥsab, yeɛni, ṭṭbiɛa-nnes, ad d-yesru seg wul-is, ad s-yini, a baba Ṛebbi, xedmeɣ-ak-d annect-agi kat, ur teqbileḍ ara, acu d ak-d-xedmeɣ ass-agi, neɣ acu zemreɣ ad xedmeɣ azekka, i wakken ad tqebleḍ. Netta, muqel kan amek ixemmem, ixemmem akken nniḍen, ixulef daɣen, muqel kan amek ixulef abrid n Sidi Ṛebbi, akken nenna-d kan ayagi uqbel. Amdan ixulef abrid, iwala, lameɛna ad s-ikemmel tura, ad s-ikemmel i ubrid-agi, ad t-iḍur kter. Alors, amek yexdem, ur ixemmem ara ad s-iruḥ ad iqerreb ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini, a baba Ṛebbi, semmeḥ-iyi, balak ur xdimeɣ ara lwajeb-inu, lameɛna bɣiɣ ad ɛawdeɣ tis snat, semmeḥ-iyi, ma yella tefkiḍ-iyi lweqt, ad s-ɛawdeɣ, balak ad tt-id-tqebleḍ, ad tesferḥeḍ ul-iw. Ṣṣeḥ. Nwala dagi d acu, yeɛni, ɣas akken iẓra akken i lɛeqliya n wul-is, ṭṭbiɛa-s amek tella, nwala dagi Sidi Ṛebbi ṣṣber ameqqran d aḥnin, nwala yebɣa Kahin ad ibeddel, ad ifiq d yiman-is, ad yeɣli ɣef tgecrar, teẓriḍ, yefka-yas, yeɛni, yeǧǧa-yas lweqt dagi, ini-as atan ddnub yeḍleq, yeɛni, yezdew ar tewwurt-ik, yeɛni, ar tewwurt n wul-is, ini-as kečči, ini-as yettnadi fell-ak, ini-as lameɛna kečči ḥkem fell-as. Yebɣa ad t-id-yeswi. Yeɛni, mazal ar yimir-nni, Kahin, ɣur-s zemreɣ ad d-iniɣ tawwurt yeldin i wakken ara ibeddel liḥala-ines. Iweṣṣa-t-id déjà, iweṣṣa-t-id, yefka-yas-d, ḥkem fell-as. Ini-as ḥkem fell-as, ur ttaǧǧa ara. Yeɛni, ur ttaǧǧa ara ddnub-nni ad k-yezzuɣer neɣ ad k-iger lǧiha-s akkagi. D acu i yexdem, yerna ini-as dagi, dɣa Kahin, d acu ara yexdem? Kra n wayen i s-d-yenna, i t-id-iḥellel Sidi Ṛebbi dagi, s imeslayen-agi, netta yeččur deg uqerruy-is, zemreɣ ad d-iniɣ, ttexmim-agi, amek ara d-yerr ttaṛ ɣef gma-s. D acu i s-yexdem, imir yakan, yenna-d iɛreḍ gma-s i wakken ad iruḥen leɛzib ad ffɣen akkagi ɣer lexla. Dɣa yexdem akka, yenɣa gma-s. Isteqsi yiwen, yenna-d yiwen, Mi nhedder akka ɣef umdaq-agi di Tira Iqedsen, yenna-d, amek yeɛni Kahin yeẓra belli ad ineɣ, neɣ yenwa tiwet kan, neɣ amek yeɛni, imi zemreɣ ad d-iniɣ d tamgerḍt tamezwarut, d lmut tamezwarut-agi, asmi yenɣa amdan wayeḍ, yerna d gma-s, idammen kif kif, ttwacerken. Yeɛni, lɛeqliya, aseqsi-agi, yesɛa azal ameqqran, xaṭer belli ad yefhem yiwen-agi, ilaq dima ad yuɣal ɣer iẓuran, ansi d-yebda ccwal-agi, ansi d-yebda txeṣṣart. Ur ilaq ara nettu belli arraw-agi imezwura n Adem d Ḥewwa, werten nutni kan d imezwura, leɛṣu-nni, ddnub-nni, tismin, d sin i d-yebda, yetteffeɣ-d deg-sen. Dɣa dagi kan i nwala belli ɣef leɛṣu-nni werten ddnub. Ddnub tusemma am akken yezga tura deg-sen. Uḥwaǧen amsellek. Dagi nwala belli yenɣa gma-s. Yernu deg mi yenɣa gma-s, d acu i yeḍran? Ɣas akkenni, yenna-d Sidi Ṛebbi, yessawel-d i Kahin, yenna-yas: "Anda-t gma-k Ḥabil? Anda-t?" Dagi, am akken yefka asteqsi, yettraǧu d acu ad s-d-yini. Ṛebbi yeẓra. Yella kra i yeffren i Sidi Ṛebbi? Ulac. Ulac ayen yeffren fell-as. D acu dagi yebɣa, deg usteqsi-agi n Sidi Ṛebbi d-yefka i Kahin, am akken yettraǧu mazal d acu ad d-yini. Amek lɛeqliya-s? Dagi Kahin yerra-yas i Sidi Ṛebbi, ini-as: "Ur ẓriɣ ara", ini-as: "Ɛni d nekk i d aɛessas n gma?" Am akken, yeɛni, mazal yerfa tura, yezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ini-as: "D acu i tḥesbeḍ akka, d nekk ara iɛassen gma?" Dagi dɣa yessefhem-as belli Sidi Ṛebbi, ini-as Sidi Ṛebbi: "Acu txedmeḍ akka?" Ini-as: "Idammen n gma-k ttɛeggiḍen-d si lqaɛa almi d ɣur-i." Idammen. Tusemma yessuzzel akken n gma-s, yenna-d ttɛeggiḍen idammen-ines alammi d Sidi Ṛebbi ɣer igenni. Ataya ɣef wacu i d, ɣef wakka nezmer ad d-nini ass-a di ddunit, yettwali-d kullec, Ṛebbi yeksa-d lumma-s. Yeẓra-d ayen iḍerrun gar-aneɣ di ddunit ass-agi. Aṭas i yeqqaren akka, awal sin akinin, anda-t Ṛebbi-agi-nwen, lbaṭel akk i nettwali, lgirrat, azlaz n lqaɛa. Aṭas i yeqqaren akka, teqqarem-d Sidna Ɛisa, Sidi Ṛebbi, anda-t? Acu ur ttbeddilen ara liḥala? Ayen ur ẓerren ara yimdanen dima ɣef, zemreɣ ad d-iniɣ ttqelliqen, heddren kan bla ma xemmen, yeɛni. Ṛebbi yella d aḥnin, d ṣṣaber, iḥemmel imdanen, yebɣa akk ad ten-isellek, yebɣa akk ad kecmen s abrid-is. Lameɛna ur ilaq ad yettu umdan belli Sidi Ṛebbi, ama zik ama tura, ur ittḥettim ɣef yiwen. Yezmer ad ixdem akka, ad yerr amdan akken yebɣa. Lameɛna yeǧǧa ttesriḥ, yeǧǧa tilelli i umdan ad yextir abrid ara yawi. Ṛebbi yessken-as-d i umdan d acu, zdat sin n iberdan. Ṛebbi yebɣa ad yextir umdan abrid n tudert, i wakken ara yidir. Ur yebɣa ad yextir abrid n lmut. Lameɛna ass-agi, Ɛli, d acu i nettwali di ddunit, ad tafeḍ imdanen ḥemmlen ayen isehlen, ḥemmlen abrid wessiɛen, deg Ṛebbi d win yettawin akken ɣer nnger d lmut. D ayen i nettwali ass-agi di ddunit. Akkagi. Dda Yidir, awal tenniḍ-d zwar deg-s, aselmed-agi d-nettawi akka dɣa ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, nessenfaɛ deg-s, ma yella ayen i d-nefres seg-s, igellu-d s wayen ara ibeddlen ul-iw, ibeddlen ixemmimen-iw, ttmeyyizeɣ, Ṛebbi yefka-yi-d leɛqel, yefka-yi-d tamussni, yefka-yi-d wid daɣen ikat ukud ttcerkeɣ awal n Sidi Ṛebbi, i wakken akka, kečč ad d-tiniḍ ayen tessneḍ, ɣef leḥsab n wayen tessneḍ, ayen i k-d-yefka Sidi Ṛebbi, daɣen nekkini, i wakken ad nemɛawan, ad nessejhed cwiya liman-nneɣ, i wakken ad nettemɛawan, ad nerfed cwiya tiɣawsiwin-agi, i wakken wid nniḍen ad dduklen yid-neɣ di tmussni-agi n Sidi Ṛebbi. Tura ma ad waliɣ daɣen akka di l'histoire-agi, neɣ taḥkayt-agi n wasmi-s n Kahin akked Habil, d ayen yessewhamen aṭas. D ayen yessewhamen, yeɛni amek Kahin yewweḍ ad ineɣ gma-s. Nenna-d yakan di tedwilin-nni iɛeddan, Dda Yidir ma tecfiḍ, nenna-d ayen i s-tefkiḍ ma telliḍ-as tawwurt i cciṭan, ur yezmir ad tt-yessiwseɛ ama kter. Ayen i s-tefkiḍ kan, ma tefkiḍ-as lewseɛ n ṭṭaq, i wakken ad yekcem uqerru-k, ar ixemmimen-ik, ad yekcem s ssunat-nni. Ma terriḍ-as tawwurt, ur d-ikeččem ara. Donc, Kahin yelli-as tawwurt i cciṭan seg ubrid n tismin. Seg ubrid n tismin. Donc, l'influence-nni, neɣ, amek s-qqaren, aɛfas-nni n cciṭan deg ixemmimen n Habil, ssiwḍent tismin-nni kat ad d-glunt, tismin ad d-glunt s txeṣṣart tameqqrant n umennuɣ anda yemmet gma-s, Habil. Donc, yenɣa gma-s, axaṭer yusem. Acuɣer yella ubrid nniḍen. Yezmer ad d-iqeddem, ad yexdem lmejhud nniḍen, ad yexdem, ad d-iqeddem ayen nniḍen i Sidi Ṛebbi ad t-yeqbel. Lameɛna Ṛebbi iweṣṣa-t-id, yenna-yas: "Ɣur-k ad telliḍ tawwurt i cciṭan", yenna-yas: "Ḥkem fell-as kečč, mačči netta iḥekmen fell-ak." Imi cciṭan yuɣal yeḥkem fell-as, tazmert n cciṭan teɣleb tazmert n Kahin, dinna i teɣli yis ula d netta, tegla-d mačči kan iɣleb-it cciṭan, teɣleb-it tezmert-nni n cciṭan, lameɛna netta daɣen yegla-d s txeṣṣart anda yenɣa gma-s. U s txeṣṣart anda Ṛebbi yeẓra-d, Ṛebbi yeẓra-d, netta s-yeqqar: "Ur ẓriɣ ara." Ṛebbi yeẓra-d, as-yeqqar: "Anda-t gma-k?" Netta s-yeqqar: "Ay teffer ɣef Ṛebbi, ay teffer ɣef Ṛebbi." As-yeqqar: "Ma d aɛessas-is." D lekdeb, ça veut dire netta yeẓra. Lameɛna as-yeqqar: "Amek yeɛni?" Donc, muqel kan tura, taxeṣṣart tamenzut tgellu-d s tayeḍ n txeṣṣart. Ulac s kra n win yesxeṣren cwiya. Ulac s kra n win yesxeṣren cwiya, ma ikemmel di txeṣṣart-nni kan, ad d-yernu tis snat, ad d-yernu tis tlata, ad iteffer, ad iskiddib, ad yettaker, ad yernu aṭas n tɣawsiwin i d-iglun s txeṣṣart-is. Lameɛna, lukan dagi i tazmert n Sidi Ṛebbi, tazmert n Sidi Ṛebbi d win yesteɛṛifen, akini sxeṣreɣ. A Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛfu-yi, semmeḥ-iyi. Dinna, amek s-qqaren, ad tdewwreḍ, ad tberneḍ iman-ik, ad s-tiniḍ, tazmert-agi i yi-ɣelben tewwi-yi ar wul, am ccḍeɣ ɣliɣ, tura ur s-ttaǧǧaɣ ara azal i wakken ad yi-ternu ad yi-teɣleb abrid wis sin, akken ad ɣluɣ. C'est que tura daɣen, ameslay i d-newwi, dagi kat. Ma yeɣli yiwen, yiwen n ubrid, yeẓra yeɣli. Ayɣer ad yernu ad yeskiddeb? Ilaq ad yesteɛref yeskiddeb, neɣ yessexṣer, neɣ yuker, neɣ yekdeb, i wakken ur innu ara ad yeɣli. Xaṭer nekkni tirugza-nneɣ, tirugza n urgaz, bac ad k-d-yini nekkini ur ttbeddileɣ ara akka. Netta tirugza neɣ taḥeqqit ar Sidi Ṛebbi, d win yesteɛṛifen, d win i s-iqqaren a Sidi Ṛebbi, nekkini d ḍḍaɛif i lliɣ, ur sɛiɣ ara tazmert. Mebla tazmert-ik keččini, ur zmireɣ ara. Ččar-iyi s tezmert-ik, ay tekkes tazmert-agi. Wamma netta, tazmert n Sidi Ṛebbi, yefka-yas Sidi Habil, nekkni s iqbel. D ṣṣeḥ, oui. I Kahin, i Kahin. Tanemmirt. Donc, Kahin, dagi, am wakken i neẓra d acu i yuran ar zdat, belli iɛaqeb-it Sidi Ṛebbi ɣef idammen n gma-s yessuzzel. Dɣa, akken i t-iɛaqeb akken, belli, dɣa Kahin mazal ihedder d Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Lɛaqab-agi d tameqqrant fell-i, i wakken ara s-zemreɣ." Si zemreɣ ara, yeɛni, yeɛni am akken Ṛebbi iɛaqeb-it akteṛ n wayen i yettraǧu. Yeẓra am akken deg yiwet lǧiha am akken yeḍlem, yeẓra yexdem, yenɣa gma-s. Lɛaqab i t-iɛaqeb Sidi Ṛebbi, yufa am akken mačči d lḥeqq. Netta d lḥeqq yenɣa gma-s. Yenna-yas: "Ur zmireɣ ara." I wakken ara, yenna-yas: "Ur zmireɣ ad tt-awiɣ." Yenna-yas: "Atan tefkiḍ-iyi-d, tenfiḍ-iyi ass-a si tmurt-agi n lxir, ilaq-iyi ad ffɣeɣ fell-ak, ad iliɣ d amenfi, d amerwal ɣef lqaɛa n ddunit. Kra n win ara yemlilen yid-i, yenna-yas, ad yi-ineɣ." Dɣa Sidi Ṛebbi, yenna-yas, ixdem-as yiwet n licara, tusemma kra n sin akka, lamer, lamer akkagi. Yenna-yas, win ara yenɣen Kahin, yenna-yas ad d-rren ttaṛ fell-as sebɛa n yiberdan. Akka i s-yenna. Dɣa nwala amek, yeɛni, Kahin iruḥ, yuɣal yezweǧ, yesɛa-d dderya, ḥasun mačči d yiwen yisem, akk win yebɣan ad iɣer ixef-agi, win wis rebɛa n laṣel n ddunit, ad iwali akk ismawen-agi-nsen. D acu, bɣiɣ ad d-rreɣ yiwen kan deg udrum-is, imi qqaren Lamek. Lamek, yiwen wass, yenna i tulawin-is, yesɛa snat. Mumkin yakan belli Ṛebbi yenna-d ad tesɛum yiwet, wagi atan yesɛa snat. Yebda yakan snat n tulawin, yiwet qqaren-as Adda, yiwet qqaren-as Sila. Ini-as: "Semḥessemt-iyi-d. Ad kent-id-iniɣ", ini-as, "ma wten-iyi, ad nɣeɣ argaz. Ma jerḥen-iyi, ad nɣeɣ aqcic. Ma nerra-d ttaṛ sebɛa iberdan ɣef Kahin, ad d-nerr ttaṛ 77 iberdan ɣef Lamek." Nwala yeɛni amek i iruḥ, awal tɛedda deg-s, iger imal idenb yiwen. Ixdem yiwen akka, ad yesteɛref, ad iɣleb deg ccreɛ, ad yendem. Ad iruḥ ɣer Sidi Ṛebbi, ad yaf ṛṛeḥma-s, ad yaf leɛfu. D acu i atan yettkemmil ɣer zdat? Wagi atan deg sebɛa iberdan, 77 iberdan, ini-as ad nerr ttaṛ fell-i, amkan i yexdem yiwen cceṛ akkagi. Teẓriḍ, semḥ-iyi kan, twalaḍ, ma tzerɛeḍ irden. Yiwen n yired ad d-yefk, ad d-yefk 50, 100, ad d-yefk 50 iɛeqqayen. Di lxir, ma tzerɛeḍ di lxir, ad yennerni lxir. D ṣṣeḥ. Ma tzerɛeḍ di cceṛ, ad yennerni cceṛ. D ṣṣeḥ. Donc, akka i d-tenniḍ akka, yeɛni, c'est une logique, yeɛni, d ayen nezmer ad d-nini, ma tzerɛeḍ cwiya n cceṛ, ur ttraǧu ara ad k-d-yemɣi kan yiwen n cceṛ, kan akka d amecṭuḥ. Ad yettnerni. Donc, amdan izerɛen cceṛ, amdan izerɛen lekyasa, amdan gellun-d s wayen zerɛen. D ṣṣeḥ. Yeqqar-ak, nekni nemger-d ayen neẓẓa. Tura deg tmurt-nneɣ n Lezzayer, ayen i d-nmegger deg tmurt-nneɣ akka tura. D ayen izerɛen, d ayen nezreɛ. D ayen nezreɛ, neɣ d ayen zerɛen imenza, imenza-nneɣ, nekni ad nɣellet ayen iḍerrun deg Lezzayer, neɣ ayen iḍerrun di tmurt, d ayen nekni i neqdec, d ayen nexdem, et cetera. Nekkini ammer ttmenniɣ akka, dɣa aselmed-agi, neɣ imeslayen-agi d-neqqar akka Dda Yidir, dɣa akka s tẓallit, s leḥmala-nneɣ deg wul, akka i d-nniḍ ad nerẓ tagecrirt zdat Sidi Ṛebbi, ad s-nini a Baba Ṛebbi, ɛfu-yaneɣ ddnubat-nneɣ, beddel ixemmimen-nneɣ, iberdan-nneɣ, i wakken ur nteffeɣ ara akka llan lejdud-nneɣ imenza di tneṣlit, lameɛna fkan-aɣ-d ad nili d ixalafen n Lmasiḥ di lmaḥibba. Amin, amin. Neɣ? Amin, amin. Tanemmirt a Ɛli, d awal a Ɛli, ssarameɣ belli aytmaten i d-ismeḥsisen ad issinen belli Ṛebbi mačči d win i yettnadin i wakken a yeɣḍel amdan, kkat amek ad t-id-yerfed, kkat amek ad s-yerr lɛezz-nni i yesɛa Adem uqbel ad yeɣli, ad yeɛṣu, yettraǧu seg umdan i wakken ad d-yuɣal ɣer ɣur-s. Ma la yecceḍ, yeffel di kra, Ṛebbi yettraǧu, iɣallen-is dima ḍelqen ɣur-neɣ, yebɣa i wakken ara ɣ-iger ɣer gar ifassen-is, ɣ-iḥemmel, wa ɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ. D acu, ilaq amdan ad yuɣal ɣer ɣur-s s wul-is, wa ad yendem di lexṣara yexdem. Ihi atan lweqt yettazzal, a gma-tneɣ Ɛli, lweqt atan yettazzal, tadwilt-agi atan newweḍ-d ɣer lexxer-is. Yeqqim-d kan i wakken ara nefk sslam i watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen. Nessaram belli aselmed i d-nettqeddim dagi d ayen ara wen-d-yawin lfayda, i wakken ad tissinem amek ara teddum deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Yelha i wakken ara yendem deg wayen yexdem yiwen, ad yessuter leɛfu ɣer Sidi Ṛebbi, yellan d ṛṛaḥim, yellan d ṣṣaber. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Ar tufat.